Assammik ikarsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunnermut atatillugu unamminisut malinnaaffigisagut erniinnarannguaq piariissapput, taakakkua kalaallit paallatsissamaataat kissassertinneqarput, sungiusaasunik ikiortaasoq Rasmus Larsen takanna uuma unamminerup ingerlanerani immaqa isertinneqartussanngorsinnaasunik piareersartitsinermi aqutsisuuvoq, aakakkualu kalaallit arsartui iseriartorput. Muminnermi kalaallit 17-eraapput, Mexicomiut quleqartut. Unammisaqattaarnerit marlunngormat aallartimmata Kalaallit Nunaat Canadamut 40-20-mik ajugaavoq, muminnermi 17-7-imik siuaqqallutik. Taava unamminermi marlunngormat pisumi USA Mexicomut ajugaavoq 32-27, muminnermi 18-eraaqqallutik arlatik 16-eraartut. Ippassaq Canada Mexicomut ajugaavoq 23-eraarluni, Mexico 19-eraartoq, muminnermi 10-9-imik Canada siuarsimareersoq. Taava ippassaq unnuaq taama oqarluaannaraanni malinnaaffigisatsinni kalaallit taama USA unammipput, unammineq naammassimmat USA 34-eraarluni ajugaavoq, kalaallit 24-eraartut. Muminnermi USA 16-eraaqqalluni kalaallit aqqanileraartut. Tassa marlunngormat kalaallit målinik 20-nik ajugaasimanerisa kingorna una unammineq eqqissisimaffiungaatsiarsinnaavoq kalaallit, maanna toqqissisimaffiungaatsiarsinnaavoq kalaallit tungaanniit isigissagaanni. Mexico pinngitsoorani målinik 13-inik kalaallinut ajugaasariaqarpoq finalimut anngussinnaanngorniassaguni. Kisianni maannakkut målit arfineq-marluk kinguaqqassutigivaat, taakku qaavatigut målinik 13-inik siuarsimaleriarsinnaanissaat soorlu ajornarluinnavikkumaartoq. Taamaammat imatut inissittoqaraluttuinnarpoq, arfininngorpat ullukkut nalunaaqutaq ataatsip qeqqa aallartittussami finalimi kalaallit aamma USA unammisussanngoriartuaarusaarput. Una unammineq tupinnaannartumik allanngoriataarujussuanngippat, unammisut uku naammassippata USA Canadalu unammisussaapput, tassanilu USA ajugaassangatinneqarpoq. Soorluuna mumereernermi Adrian Sandgreen misiliitilaassamaarneraat imaluunniit kiatini ateqqikkallaannalernerpaa aajinnga. Kisianni siuaqqanerat annertusiartuaaginnassappat soorlu aamma misiliitilaarneqarumaartoq. Isak Olsen arsartut qularnanngitsumik toqqissisimaffigisaqaat qaangerneqarneranni ilaatigut periarfissat annertungaatsiartorsuit Isak Olsenip asserluartarmagit. Suu, tassa unamminerup tullia eqqarsaatigalugu kalaallit Mexicolu assersuutigalugu naligeeriasaarpata taamaalillutik 3 pointertussaagamik. Taava Canada Mexicomut ajugaanikuullutik. Taava Canada USA-mut ajugaasariaqarpoq. Aap. Naligiikkaluarunik. Taava kisianni kalaallit ajorsaraluarpata Canadalu ajorsarlutik pointeqatigiikkamik, kisianni una indbyrdes imminnut unamminerit apeqqutaalluni kalaallit finalertussaallutik ajorsariasaaraluarunik. Canada periarfissaa annikitsuararsuupput. Canada periarfissaarukkaluartoq kisianni Canadamiut qujanaqaat ippassaq aamma Mexicomut ajugaammata. Suu. Taamaasillutik uani unamminermi aamma kalaallit imatut pissangateqarpallaaratik arsarsinnaagamik ukua Mexicomiunut aqqut ajornakusoortorujussuanngornikuummat. Unammineq taamaasilluni aallarteqqissinnaanngorpoq. Assersuineq. Uminnissaq sioqqullugu assersuinermiunerusoq Minik Dahl Høegh atorneqarnikuuvoq saassussinermi Paul Bornhus isersimatinneqartarluni takussavarput mumereernermi qanoq iliorniarnersut. Sassasinnerupput massakkut assersuisut. Muminnginnermi talinngangaatsiarnikuupput sanimut sulinerullutik massakkut sassaqqanerupput. Aportaavoq. Massakkut aamma piffissaavoq assersueriaatsinik assigiinngitsunik misileraalaarnissamut. Suu. Annaasassaarutipajaalereerput kalaallit uani unamminermi. Suu. Taamaattumik arfininngorpat assersueriaatsit, tunioqaateriaatsit assigiinngitsut sakkugineqarsinnaasut misilittalaarnissaannut aana periarfissatsialassuaq kalaallit namminneq pilersitaat. Suu. Pivoq. Oqaruit piffissaasoq massakkut alleeqqaanngilara taallaq piffissaavoq maannakkut. Mexicomiut periarfissarsiorput isertillugulumi. Isertitsisorivaat Manuel Rivas. Tassa Mexico massakkut anngutissaguni måli 19-it. Aap. Måleqqaartussaapput. Marco Geisler isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Patajaatsumik arsarpoq Marco Geisler. Tassa pingaarutilerujussuuvoq kalaallinut Marco Geisleri arsarlualeraangami unitsitassaajunnaarsinnaasarami aamma. Kisianni malunnartumik rollia inissisimanera iligiinni agguaasuunerulernikuuvoq periarfissaqartilluni soorunami måleriartarpoq. Assersuisut uani assiilluartorujussuupput Milan Olsen. Straffiungajak. Naamik. Sakanneqarnera sakkortunerulaarsimasuuppat. Suu. Taamaassimangajaalluinnarpoq. Ammarujorujussuarlu. Taamaalillutik Mexicomiut aqqaneq-aappassaa isertitsipput. 3 minutsit sinnilaarlugit ingerlareersut kalaallit maannamut ataaseraaginnaqqapput. Kisianni toqqissisimanaqaaq inissisimanerit. Assersuisumut aajuna minutsini marlunni anisitsinermi una kinguneqartinneqarpoq. Noah John Davidsen sakkortuallaamik sakanneqartoq naliliisoqarmat. Assersuisumut nikorfasimut apuinnarpasinnerugaluarpoq. Sorisiasianim soorunami dommerit inissisimanerat allaaneruvoq, kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Minik Dahl Høegh takanna piareerpoq. Minik Dahl Høegh kalaallinut assorujussuaq oqaluttuassartaa filminngorneqarsinnaavorluunniit, karrieria, assammik arsartartutut unammisartuunera klubbini assigiinngitsorpassuarni angusaqarluarnikuuvoq, ilaatigut Jakob Larsenikkut akutaanikkut GOG-meeqatiginikuullugit, qaffasinnerpaami Qallunaat Nunaanni unammisartuunikuulluni. Immaqa taanna qaffasinnerpaavoq angunikuusaani, ilaatigut aamma neqeroorutini pisarnikuuvoq Tysklandimut, Rhein-Neckar Löwenikkut. Eqqaamavara Champions Leaguemi atorusukkaluarlugu, kisianni atorsinnaannginnamikku inatsit peqqutaallutik, taamaattumik iluatsinngitsoornikuuvoq taanna. Rhein-Neckar Löweni ilaatigut Niklas Landin qallunaat målimiittarnikuuat, nunarsuarmi kakkannerpaanikuuvoq. Tamakkukujuit taakaniinnikuupput aamma. Archibald Lennert. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Suu, tassa. Sebastian Jensenip muminnissaq sioqqullugu inissisimaffiginngaatsiagaanni maannakkut Archibald Lennert isersimavoq. Ilaana Minik Dahl Høeghp aqqusaarsimasai imaannaanngeqaat. Suu. Una aamma eqqarsaatigaanni ila 18-19 missaa ukioqarluni aatsaat aallartippoq. Amerlanerpaat tallimaneq qulit tungaanut ukioqartillutik aallartittarput. Mumeriarnerujussuaq siuariarneq sukkasooq qaffasissumut ingerlaqqinnikuulluni. Taamaattumik aamma nuannaartorunnitserpassuaqarpoq. Malik Andersen muminnissaq sioqqullugit iserami iserluataaqisoq takanna. Isersimaqataavoq kisianni aakanna immikkut paarineqarpoq. Taannalu Archibald Lennertip soorunami inissarsissitigilluarpaa. Målit malittuinnaat marluk Archibald Lennertip isertippai. Talerpiata tungaani teqeqquiniittugissaarpugut. Ilaana. Paarlatsissama apeqqutaanngilarluunniit sorleq isersimagaluarpat tamarmik pikkorittorujussuupput. Qanormita. Periarfissarsiortarnerit tallitik soorlu kivingajaalissagaat. Tassa. Taama pisoqannguuleruttortoq Mexicomiut isertitsipput. Ian Martinez taanna aalassarippoq nummer 2-mik kiatilik. Op. Uku kukkunerit USA-mut neriuppunga takussaavallaassanngitsut massakkut una unamminerup ingerlanera, aamma taamatut siuaqqalluni taamatut toqqissisimanartigisumik arsarneq ilaatigut kingunerigajuttarpaa soorlu eqqissivallaalaarluni kukkuluttulaarnerit. Massakkut ajoqutaanngillat kisianni USA-mut finalimut anguteriarunik taakku minnerpaarpaaffianiittariaqarput. Mexicomiut sukkasuumik saassussipput isertillugulumi. Målinik kiassutaasut ikilivallaartinnaveersaartariaqarpaat kukkuluttulaarnerit Mexicomiut arriinnginnamik. Suu. Taamaattumik kukkuluttulaarnerit taakkua Mexicop kinguneqartillattaavai maanna mumereernermi. Mexico soorlu aamma sukariaqqalaartut. Taamaakkaluartoq kukkupput. Soorlu målimiittoq kalaallinik aamma aappaa misilinneqarsinnaasoq. Ilaana. Aamma pikkorittorujussuuvoq. Minik Dahl Høegh. Alutornarpoq Minik talerpiata tungaanukallattaasoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Takannalu Mexicomiuni piareerpoq. Straffertussaat. Isak. Ala. Tungaanut allaraluarpoq. Suu. Arsarli iserpoq. Paul Bornhus maannakkut isersimaqataalerpoq. Tassa iseraangamut minnissaq sioqqullugu sunniuteqapallattaqaaq. Suu ilaana. Kalaallit isertiteriarnissamut periarfissarsiorniarneranni takussavarput maanna isereernermini qanoq sunniuteqartigiumaarnersoq. Torrak. Aanalu kalaallit isertitsipput, Artipaa Lennert isertitsisoralugu. Tassa ukua inissisimaffiit assigiinngitsut Artipaalip inissisimaffigisinnaasaramigit isorliusinnaavoq aamma tunuata tungaani arsartooqataasinnaalluni. Tamaasa pikkoriffigilluinnarpai. Tassa taamaappoq. Unamminerit siuliini takunikuunanngilagut Artipaa Lennertilu Sebastianilu arsaqatigiittut. Aap. Noah Bjorn Malik Kleistilu annerusumik. Aqqalu Sandgreen iluatsinngilareeraa. Arsaq utersaartoq Sebastian Jensenip isertippaa. Anngukkiartuaarujoorpugut. Ilaana. Finalimut. Tassa qularnaappoq. Mexicomut ajornakusoortorujussuuvoq. Tassa kissaatiginarnerpaagaluarpoq oqassalluni anngukkiartuaarpugut VM-imut. Aap. Taanna nuannerunarsinnattoq angisoorujussuuvoq. Tassa siornatigut allatut anguniuttariaaseq ingerlasarnikuugami Panamami taallugu, aap, Argentina, Brasilia, Chilelu anngukkajuttarnikuullutik, taava sioqqullugu aamma Cuba annguttarnikuullutik. Kalaallinut aqqut ajornartorujussuunikuuvoq, taamaakkaluartoq pingasoriarlutik angunnikuupput. Paul Bornhus. Torrak. Taava massakkut allanngortinneqarmat neriuuteqarnarsigaluarami, kalaallit ajugaaffigisarnikuugamikki USA, allallu Mexico tamakku Canada. Imaat neriuuteqarnarsigaluarami tassa annguttuaannalertussanngorput immaqa. Kisianni taamatut pisoqanngilaq, USA allannguerujussuarpoq arsartunik tigooraallutik nunat assigiinngitsuniik. Taanna eqqaareernikuuarput aamma. Suu. Unamminerit siuliini. Taavalu aamma Pan Am marlunnut avinneqarmat Kujallermut taavalu Avannarlermut Amerika Kujallermiut inissanik amerlanernik tunineqarlutik Amerika Avannarlermiut ataasiinnarmik inissamik tunineqarlutik annguttoqartarnerat eqqarsaatigalugu taanna soorunami sullugineqarpoq. Aap. Tassa immaqa eqqarsaatigigaanni una pingasumma ila, Amerika, aap, Kujallermi anngutsinneqartarput. Tassa taakku Paul Bornhus minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Taakku aappaatigut eqqarsaatigigaanni, uku Chile, Argentina, Brasilien ila VM-imi aamma sakkortussusaa eqqarsaatigigaanni aappaatigut assortoruminaalaarpoq. Kisianni aamma kissaatiginaraluarluni ila marlulluunniit avannarlermi anngutsinneqartarnissaat. Kisianni aappaatigut paasisinnaavara taamatut aalajangertoqarnikuunera. USA-una taamatut kiffaanngissuseqartitaarujussuarnerat uanga assorujussuaq eqqumiigivara. Målimiittuusup attorpaa dommerit tallitik kivissimaleraluaraat, taamaattumik dommerit tallitik aqqaneq-aallartariaqarpaat tunioraannerlu aallaqqaataani kalaallit aallartissinnaallugu. Arsartumik ataatsimik anisitaasimasortaqarallaramik Paul Bornhusep anisitaasimanerani. Taassuma qaangiunnissaanut eqqissillutik tunioraaterusaarsinnaapput, dommerit tallitik kiveqqippaat. Marco Geisler isertitseralugu Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Målimiittua inissilluaqattaarpoq. Aamma kisianni Marcop eqquinnartooramiuk una måleriarneq tulleq. Aamma eqqorluangajaavippaa. Aap. Inissilluaraluarpoq. Mexico qanilliartulaaleraluartorlu qujanartumik kalaallit siuaqqanertik annertusiallatsikkiartuaarusaaqqilernikuu. Suu. Tassa Isak Olsen assiilluataartorujussuuvoq. Isak siuaqataalluni målerialaarniarli. Tassa sungiusarnerni Isak GSS-imi arsartorusuttorujussuusarnikuugami, fløjiusarnikuuvoq, fløjiminngaanniit måleriallaqqittorujussuuvoq. Kisianni naluara massakkut qanoq arpaqataatigisinnaanersoq. Ukioqqortusiartorami aamma. Tassa. Aajuna mumereernermi arsarnerat qiterpaaleriikatappoq. Oqaatigeqqiinnarsinnaavarput finaali. Arfininngorpat nalunaaqutaq ullukkut nalunaaqutaq ataatsip qeqqa aallartissaaq. Kalaallit Nunaat aamma USA tassani unammissallutik. Aammalu aajuna Noah John Davidsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Kakkaak. Qujanartumik kiinarortinngilaq. Aamma Mexicomeersoq ingerlaannaq utoqqatserpoq. Milan Olsen tallinik kivikkamiulliuna. Rundgang. Una sukkagami. Suu. Tungaanut Isak aallaraluarpoq angumarinaguli. Ulapputissaqanngipput kalaallit. Ilaana. Målini kiassutaasa qulingiluat. Taakkulu angunerisa kingorna suli målini 13-inik Mexico ajugaaniartariaqarluni taanna ajornavippoq taama. Suu. Oqaannarniarta. Tassa. Måli 22. Suu. Mexico ajugaanissaa ilimanaateqanngivippoq. Noah John Davidsen nappakaaffissarsingajaavippoq. Strafferlutik kalaallit isertitseriassapput. Uku aamma Amerika Kujallermi Avannarlermilu aamma takussaasarnikuupput eqqumiitsut ajattaanerit ulorianartut. Suu. Qujanartumik uani unammersuarnermi takussaavallaanngillat taakkua. Timersortartorpalaartumik unammersuarneq ingerlanneqarpasippoq. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Tassa uani VM-imi anguniunnermi anguttut 2027 aallartilaarnerani januaarimi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Tysklandimi pisussami peqataasussanngortussaapput. Aallaqataasariaqarpugut. 2007-imi kalaallit VM-eqataammata angutit illoqarfimmi Wetzlarimi taamani unammisaqattaarmata aamma nuanneqisoq. Isak Olsen piareersimalluarpoq. Unammineq naammassinissaa qanilliartortillugu team timeoutilaarsinnarlutik takussavarput qaqugu Adrian Sandgreen målimiittuutillugu misiliitinneqarumaarnersoq. Aamma siullermeerluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut atatillugu anguniuttunut peqataagami ukioq januaarimi Parisimi unammisaqattaartoqarnerani tassani peqataavoq angutini inersimasuni, maannakkut siullermeerluni VM-imut anguniuttuni arsaqataalluni aamma isersimaneq misigilaartariaqarpaa. Suu. Ilimanarsinnaalluarami Isak Olsen immaqa unammineq tamakkiussavilluni arfininngorpat finalemi arsartinneqarumaartoq. Tassa amerlasuutigut atorneqarajuttarami aamma ilinniartutut. Aap. Peqataatinneqarneq ilaa uku unammineriinnaannginnamik, sungiusartarput ullaakkut assersuutigalugu nereqatigiittarput, arlaannik sammisaqartarput, eqqissillutik taktiskimik sungiusaqatigiinnerit massakkullu aamma isertinneqarluni. Adrian. Qanormaa? Adrian Sandgren. Sandgren, aap. Taanna GM-imi takutitsilluarnikorujussuuvoq timersoqatigiiffik Nagdlunguamut peqataalluni. Noah John Davidsen. Paarsisigisaminut, imaattoruna, Archibalduna. Suu. Paarsisigisaminut aamma toqqaannaq unammillerniallaqqittarami Archibald Lennert. Oh. Titarnerup killingani sakattaasoqarmat dommeri siggarsimammat. Akunnattoorujussuaq. Suu, suu. Aamma uatsinnut akunnattugunalaarpoq dommeri siggarpalunnersoq siggannginnersorluunniit. Suu. Tusaasinnaanagu. Kisianni qujanartumik toqqaannaq malinnaaffigisinnaavugut maannakkut nunarsuarmi pissartanngorniunissamut anguniuttut. Mexicomiut isertitsipput. Taanna attartorusunnaraluarpoq arfininngorpat. Ian Martinez. Sukkagami. Ian Martinez-iunani immaqa Speedy Gonzales. Kusiaq Isaksen maanna isersimaqataavoq. Archibald aamma nuannarissavaa. Suu. Silataani arsartitaallualaarnini. Arit. Torrak. Illuanut saajutaa aajuna isertippaa. Archibald Lennertip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Minutsit 10 affarlu taamaallaat amigaataapput, kalaallit finalimut angupput. Aap. Qujanartoq taama siusitsigisumik oqarsinnaasugut. Suu. Una unammineq kingulerutta aamma utaqqisariaqarnagu. Suu. Mexicomiut isertitseqqipput. Strafferlutik isertitseriassapput. Archibald saassussinerit kingulliit qassit saassussilluaqattaarpoq. Ilaana. Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriartartuusoq takanna iseqqippoq. Mexicomiut målimiittuminnik taarsiipput. Aammalu Minik Dahl Høegh isertitseqqippoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Maannamut Marco Geislerilu kalaallinik tallimaraartortaapput. Marco sulilluarnikooqigami aajuna. Maannakkut qasuersaarnissamut periarfissinneqarpoq. Tassa Minik Dahl Høegh 65-eriarluni una unammineq sioqqulluguusimassaaq. Unammersuarni una sioqqullugu. Unammersuarni una sioqqullugu 65-eriarluni unamminikuuvoq nunarput sinnerlugu. 446-eriarluni målernikuuvoq. Tassa kalaallinut qanoq pingaaruteqartiginera tassani kisitsisigut ersippoq. Akutaanikkullu, Angutimmaриkkut Miki Heilmannikkut, Nuka Heilmannikkut pingaarutilerujussuunikuugamik taakku ukiuni kingullerni qulini. Archibald Lennertip Sebastian Jensen piareersaallualaavissorpaa, taannalu aamma Sebastian Jensenip atorluarlugu tallimassaa isertitsivoq. Tassa kalaallinit nunanut allanut unammisaqattaartarnerni isertitsinersaasoq Minik Dahl Høegh-uvoq. Taava Mexicomiut nunat tamalaani unammisaqattaartarnerminni isertitsinerpaartarisaat maannamut tassaavoq Jesus Sandoval. Jesus. Aamma taama ateqartaramik Mexicomiut. Aajuna Adrian Sandgreen assiilluarpoq iserteriakkili iluatsinnagu. Haali equngasimassaaq. Suu. Adrian piareersimalluartorujussuuvoq. Malinnaaqqeqqeqqissaarpoq aana maluginiaraanni Adrian. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. Mexicomiullu maanna isertitseqqipput. Kisianni kalaallit qujanartumik qularnaalluartumik siuarsimapput minutsit arfineq-marluinnartut uuma unamminerup naammassinissaanut. Aqaguagu pissanganaq, assorujussuaq pissanganarsiartorpoq. Neriussaagut takutitsilluarumaartut. Archibald Lennert aamma inissilluaqalugu. Aamma tassani assut arsarluarpoq ullumikkut Archibald Lennert. Suu. Tallimassaa isertitsivoq. Imaallaat aamma Johannes Kreutzimut takutippaa. Suu. Uani inissisimaffimmi aamma atorneqarsinnaavunga. USA-mut ila kisianni soorunami USA 2 metertaqaalupput kisianni taamaakkaluartoq Archibald sukkassutsinik atorluarsinnaakutsoorpaa, ajoqusersuilluarluni. Periarfissaqarluarput, qujanartumik taarsiisugissaarput. Aap. Kalaallit. Arsartut taava inissisimavii tamarmik. Suu, anisimangaatsiareerlutik isertut ilai isertarput piareersimalluarlutik. Aamma Archibald Lennert misiliigaluarpoq tamatumunnali iluatsinnagu. Mexicomiullu isertitseqqipput. Mexico periarfissarujussuarmik pissarsisut Adrianip annaassinnaappagu aamma inuttaanut isumalerujussuussaaq. Ilaana. Minutsit tallimaajunnaarput. Paul Bornhus inissilluataaqalugu isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Iperapallakkaluarpaa kisianni. Suu. Kingusinaarfigigamiuk, tigumminiinnartuulaaramiuk, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq Kusigaq. Tassa aqagu arsanngikkallassapput, arfininngorpat aatsaat unamminerit nanginneqassapput. Uku ullut tamaviaarfiusut pingasut naammassereerneranni taamatut anersaartorfissaqalaarneq aamma ajorinavianngilaat. Tassa isumalerujussuuvoq aamma. Una aamma massakkut arsartinneqanngitsoq Sten Kleist Møller. Sten Kleist Møller. Taanna aamma iligiinnut pingaarutilerujussuuvoq. Taamaattumik orluarsilaarnera taanna imaallaat immaqa piareeqqanerussaaq arfininngorpamut. Archibald Lennert aasiit iliuuseqarluarnermigut maanna straffertussanngortitsivoq. Takannalu Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriassalluni piareeriartorpoq. Ammut talerpimmut. Naamerluinnaq. Torrak, Minik Dahl Høegh. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Aamma unamminerup naammassinissaanut taama qanillitigereerlutik målit nikingassutaasut taakkuusut aamma unamminerup naammassinissaa unammisut ilaasa pissutsit taamaasineranni ilaatigut utaqqiinnalertutut ittarpaat. Mexico tassa angummassinnaajunnaarpoq minutsit pingasut iluanni. Taava kalaallit tassa finalimut angupput, taanna qulakkeertumik maanna oqaatigisinnaanngorparput. Suu, ja. Torrassuaq. Team timeout kalaallinit piumasarineqarpoq. Uuma unamminerup naammassilluarnissaa eqqarsaatigalugu Johannes Groth qularnanngitsumillu ikiortaa Inti Olsen oqaasissaqalaarput. Qujanartumik tassa assammik arsarnermi siornatigut unammisartuusut aammalu sunniuteqarluartunut ilaasartut maanna unammisartuujunnaarnermi kingorna suleqataanermikkut nunanut allanut unammisartoqarnermi qaffassaanermi suleqataapput. Soorlu Inti Olsen taanna nalunngilluarparput, siornatigut nuna tamakkerlugu sungiusaasuuvoq. Rasmus Larsen nunarput sinnerlugu unammisarnikooqisoq aamma sungiusaasuni suleqataavoq. Aammalu Johannes Groth taamatut nuna tamakkerlugu sungiusaasuulluni nammineerluni VM-ip naggataarneqarnerani peqataalluni timimigut malugereernikuullugu unamminerat qanoq tamakku pisariaqartitsiffiusarnersut. Suu. Tassa soorlu immaqa ilaatigut eqqaasinnaavagut aamma Rasmus Larsen qatanngutaa. Aap. Jakob Larsen massakkut arnanut sungiusaasuuvoq. Tamakku sunniuteqarluariartornerat iluaqussuuvoq. Aamma pingaaruteqarami ilaa. Suu. Sungiusaasut ikiortit, ilaatigut aamma tagiartuisartut aamma arsartut nalunngilluartarami peerittuusi soorlu ukiorpassuarni peqataanermini arsartut naluneq ajorpai. Sukkununa anniaateqarajuttartut taava piumaffigisarsinnaallugit, tuerluttarsimappat qitini sungiusarluarnerusariaqaraa soorlu tamakku. Minik Dahl Høegh sakkukinngitsumik isertitsivoq uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Suu, ilagiit iluanni suliassat eqqarsaatigalugit assigiinngitsualupparparujussuarnik tamakku imaqarput. Suu. Ilagiinnut isumalerujussuusinnaasunik. Aamma ila eqqarsaatigigaanni sioqqullugu sungiusaqatigiittarput, uku immikkut klubbeqarrapput, taakku imminnut sungiunnissaat aamma torrak. Sebastian Jensen arfinilissaa uani unamminermi isertitsivoq. Aa, nuanneq, finalertussanngorput kalaallit. Ilaana. Imatut oqaatigisariaqarpoq, naatsorsuutigereersimavarput immaqa taanna, eqqoriakannersinnaanikuuarput, USA finalimut angutissasoq aammalu kalaallit ilimanaateqarsinnaasut ilagigaat. Kisianni Mexico siuariartornikut, Canada aamma nalunartut, naatsorsuutigiuminaannikuuvoq, eqqoriaruminaannikuuvoq, kikkut aappaattut finalimut angussinnaanissaat. Kisianni kalaallit suliassartik naammassilluarpaat, nersualaagassaapput. Aamma ukua Canadamiut Mexicollu unamminermiut unamminermut allanngorartarnerannut tassani takussutissaavoq iligiit inerisarfiup nalaaniittut taamaakkajuttarami. Ilaatigut unamminermi tulliuttumi qanoq ingerlalluartigiumaarnersut imaluunniit ingerlanerlutigiumaarnersut siumut naatsorsoruminaassinnaasarlutik iligiit inerisarneqaleruttortut. Mexico unamminermi siullermi USA-mut unammillerluarmat naak taakku qasoqqagaluaqisut USA-meersut. Pissangaammeraluarpugut qanoq uani unammisaqattaarnermi qanoq sunniuteqarumaarnersut. Kalaallit ajugaapput 35-eraarlutik, Mexicomiut 25-eraartut, taamaasilluta kalaallit nunanut allanut unammisartut pilluaqquvugut, taakkulu ilaqutaat soorunami finalimut kalaallit angupput. Nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniunnermi maanna USA-mi naalagaaffimmi Iowami pisumi. Assiliivik USA-mi unammiffiusumi Bettendorfiminngaanniit qaminneqareermat aamma uagut maanngaanniit qujanartariaqalerpugut. Arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut imaluunniit tulloqeqqat qaangerlugu tanneq tallimanngoriarpat 12.25 missaani finale kalaallit aamma USA unammisut malinnaaffigissallugu piareerumaarpugut. Pilluaqqutoorutsi finalimut anguttoorpugut. Qujanarlu unnuk manna sinilluaqqutoorisi.